Hey, what's good family? J'espère que vous allez bien, j'espère que vous passez un bon moment. Moi de ma part, il m'a dit fresh sana kwa ni Friday yo kuryoherwa, ya Friday yo hanging out, ya Friday yo kugira vibe imeze neza. Ni ka boss for real mama muri kumwe misi yose. Uyu munsi narose bakwe byogera imwe mu mafamille twama tubona bari on trend ma social medias, imwe mu mafamille novuga neza yuko bayiruka kuronka ikibondo kimaze amezi atatu. Ni famille ya kuri Kiza, Blaise, Clovis hamwe na mabuja Greta. You already know uyu munsi nda chill kwao, turaza kugira vibe imeze neza. Guys, reka tumenye amateka y'abantu. Acha ni wape hala 5. Je bikwaye. Fresh sana bro. Ndaje ko ndiyumvira intro yegerera. Hey my family. Kabos for real. Yeah. Musumu gukomeye namwe kabisa. Ni hatari. Greta meze neza. Félicitations. Kwa mwaronse kibondo haciye 3 mois namusi namuzaniye pampers namuzaniye ibintu byinshi bitandukanye ndibaza yuko adesige ngaha. Ndabitwereka. Kabisa mumeze neza ariko. Yeah, we are good. Umwaka wa 2022 watanguye gute? Neza cyane. Vibe ni yose. Yeah. Kabisa. Iyo bishitse ukavyuka peut-être nka morning ukacubora zino sanamu hano hejuru zino foto ukuntu zisa neza ukuntu zitondetse ukunye fresh bikubwira iki? Est-ce que biguha image ya Greta? C'est une image genre mwengo ndimo ndarota genre sinjewe. Yeah. Kubera ibintu birihuta. Kabisa. Yeah, ibintu birihuta sana kandi ni bakwe. Yeah. Nubona nagiriwe. Benshi barota canke benshi bashaka ko badashika ko ariko iyo birimwo uravuga ati thanks God. Yeah. Rasko abenshi tuzi ku izina rya kuri Kiza, Clovis Blaise. Numugabo ameze gute? Jenda muzi nka Rasko, muganda keneye kumenya deep inside. Est-ce que Rasko ni yani tunamwona na rasta nyingi sana. Ni numuboyi. Tondo. Warigeze kwa userva haro. Bazi ko nizo hotel iri turist. That's why. Ivyo ndayifise mu Burundi. Kia ni full. Cyo nikintu cyambere ndamubonye ko kia arayifise. Yeah, numuntu ari sociable kwa. Yeah. Hari nigihe nje mwibarabara akambwira ngo he ngumugabo ngakunda nango ari sociable nko ati umuntu uko baravuga ati nawe. Kubera like abantu benshi bamuzi nk'umuntu ari humble cyane. Kabisa. Arakunda kwita umunyamusaga. Akabanyamusaga. Turi humble. Kweri ko utita umwana mu buyenzi kandi umwana mu buyenzi kandi avuga mu jewe miss hose ndahavuga. Jewe navukiye mu buyenzi, abanyabuyenzi barabizi ko rero navukiye ariko mutama. Musaga natangwe byitwa ko nahagize nka secondaire. Iyo yigiye ingeso zose. Kumusaga rero. Nkarose doctorat, PhD. Ni shule rikomeye. Before yuko twinjira muri vibe yacu acha tupigeka. Cheers. Bagira sante karibu mu rugo batanywa inzoga. Kabisa. Yes, Kristo ari hano ego. Twe ntanzoga zinjira. Yesu yahinduye amazi to. Umuvinyo. Ndazubwena. Uje ntiwari wo. Uretse ikintu kimwe avant before igeninjira hano mu rugo iwanyu ikintu cyambere nabanje kugira conscience yacu ndakibonye. Ndakuze nk'umu Rastafari bwegeje kuraba kuri bio Instagram yawe hariyo Rastafari. Yeah. Hama ninjinga nabonye ama couleur ajanye na bitu ya kirasta. Kumbe si mu mubiri gusa no muhira byose ni bitu ya kirasta. No mu mwemu. Kabisa. Kirasta. Urasomye caption ingene yanze neza. No. Rasta is not a religion. It's life. Okay. Umvisa ako gacere kaje burakamedita nyene no kabisa. Si religion si shengero si nyemerere ariko ubuzima n'ubuzima. Hariho Blaise Clovis before taraba Rasko, you know,
hariyo Blaise Clovis yarabaye ubundi buzima amaze kuba Rasko life ikirahinduka complètement ndashaka mutubwire difference y'ivyo bintu bibiri ya Blaise Clovis hamwe na ya Rasko. Blaise Clovis niyo kuri karanga muntu abo je nkunda kuri ciza man kuri ciza iratesa man robaze kuvyumva grave ndagiyumvira ubugene kuri ciza izina naba ndi fier kurivuga kabisa kuko cyarumva umenga ari hagatushe ka zoma vyavire to kuri ciza benshi baba bafite tendance gushaka Jean ikora ciza no si imana ikora ciza bose barabizi ikora ciza twebwe jewe ni obligation ni kuvuga kora hanyuma rero urumva hariho ka difference yene wagabo still amuhira andi Clovis Blaise ku kazi kanje original di Clovis Blaise kabisa ariko mu mujyi kuko bigoye ayo mazina ni maremare kugira udandaze tukagira kagufi kandi kakaba unique amata umuntu akwitiranya life yahindutse gute muri ayo mazina abiri yakora iciza hamwe na Rasko ubuzima bwahindutse gute life rega ntirahinduka kaka tukingali tuna fight ndatahura kuki fighting lakini warinje muri esprit Rastafari sana au fait urumva jewe Rastafarisme ubwayo ni bya bindi umuntu akunda ikintu atarakimenya hanyuma ugakura gatoya bashika muri 7e tanguye kumva amajambo amwe mu Icyongereza ica sigura hanyuma bikakwinjira moto niho haje kuva muri 8e natanga kugira esprit muri vacances nashira mu twatudrede twagucya kabisa hanyuma vacances heze nyene ko mu wacu cya kwakimyoza gakora umuntu ukatsubira kwishura umeze nk'abandi ariko wasanga ndi toujours mu bitabo by'abarasta mu ma emission y'abarasta mu ndirimbo z'ikirasta 22 ans bibayemo bro it's a big deal ni shemende ariko byarampinduriye ubuzima you know niyo myaka ya navuga ngo igoye mu buzima bw'umuntu iyo tangwe kuba adolescent tangwe kuja mu mujyi nk'abandi iyo ntaza kuba ndi umurasta iyo iyo ntaza kuba naragiye muri yo way kabisa ngo ntahura ibyo kubaha ntahura ibyo gukunda kiremwa muntu ntahura ibyo kwicisha bugufi ntahura ibyo guhereza agaciro abandi ningekongile mtu jumsaga unasikia saga ni danger yetu ya kimisha ni danger bice bigutuma nyene uhindura utitwara nkuko bandi bitwara ugasanga hariho bimwe uba oblige yuko yibuka yuko umurasta hanyuma kacubigenza buhoro buhoro kabisa hajya yaranyubatse cyane hajya ikibondo cyangwa cyitwa gute Greta bebe yitwa gute kuri ciza Goma numve ko atakano ko rasta reka ndarivuge arivuze wa Britaro ningo okay yitwa Rasko kuri ciza tugende buhoro yitwa babyumvi kuri ciza ibuye muri Rasko donc Ras harimo nakantu ko rasta ubwiye kuri Google Ras la strict sigo okay amakais kame makuru nje na gato kandi umuntu mu muryango wiwe mugabo rero the way urivuga uri katagura tudakeneye kivuge cyose direct mana tsakuya kuri page kuri française kuko ayo mazina yatwe muri kaki kugira yige afisa Madrid bizosaba ko abavyeyi bameneka wallahi bano muhora mu mibira kamuze mu bandanye umwana wanje afisa Madrid bamureki kabisa igihe ninjira ngahanye Greta namubaje ati bishitse mu gitondo ukavyuka ukabona ano masanamu atatu jeje ngene igihe ninjira ngaha nirisema wow iyi design kali sani decor ni nziza aratubwira ukuntu ewana namambona yuko ni indi step nashitseko kubwanyu Rasko bishitse ukabona ano masanamu atonze guca munsi wawe bigwa image iyahe est-ce que yani ni cyaye kintu kigutapa mu maso direct straight oya namanda binsiguro zitatu yeah it's peace
blessing and life. Peace, blessing and life. Nakuchanganya hii ya leo. Vuruga papa. Nakuvuruga. Peace, blessing, urumva and life. Urumva mu majambo make Greta, muri Greta harimo peace. Oya, muri Greta na jewe. Na wewe. Kuko umwe wenyene ntavya kwiza ivyo bitatu. Yeah. Ubu kwanza turi batatu. Okay. Twese batatu. Uko tuvuga ubu yaracasinziriye. Kabisa. Ariko ni Friday mukanya hava vyuka nawe asohoke n'abandi baja. Kabisa. Ubwo urumva byose bikora iyo turi batatu. Yeah. Iyo uri umwe nyene urumva ari bwa buzima nyene tu. Kabisa. Hari abantu babakurikirana sana ku ma social media, especially Greta, hari abantu benshi amufollowinga, nanje ndi mu bantu bagufollowinga, nawe utagize follow back kuri Instagram, muganda fanya ndo hivyo. Mugabo hari ikintu ushaka kumenya, sivyo? Ubuzima bwanyu mwebwe babiri muri abantu birukanga cyane. Muri abantu no kwemeza neza yuko muri aba hustlers bya grave akanoti muragatigita hasi hejuru. Rasko urashobora kumubona muri mu makurso muri ville, Greta ukamubona mu makurso muri ville, mugabo ukiyumvira ati sindakunda kwiyumvira ico kibazo. Bano bantu baronka umwanya wo kumaintaininga muri entertainment, baronka umwanya wo guha umwanya wa family, urumva baronke umwanya w'izindi issues. Ibi bintu byose je kubganje mbona yuko maybe birabaremera. Bro, Greta mubigira gute, mubifatanya gute ubunye mufise umwana, mugabo ukatubona Greta karatigita inyuma y'ama shows. Rasko yari twarahuye naye turabona nyene yuko ari concentré kuri iyo show, ari focus. Nibibera big deal ga Greta, nibiba bon hajya ikintu kiba big deal iyo utazi kugipanga. Yeah. Avyo niho bikubana byinshi. Mugabo iyo ushoye kugipanga bikubana biki. Je nige 17h 16h igera habwa ndabuze ico nkora. Kubera ko ndi umuntu namenyere gutigita. Yeah. Kandi tukanamenyana na Rasko nkunda gutigita. Nawe nibaze ko abonye nk'imisi ibiri njyamye mu nzu. Iyo mbaza ingorane ifise. Simubuza biko. Byava mu nzu wewe byagenze gute. Yeah. Donc urumva ko jewe nibyo namati ko ndabwira abakobwa canke abagore bamaze kubaka. Umukobwa si uwo kuvuga ngo jewe ngo nduwo kuguma ngo kwishure ngo nzoronka umugabo ngo narakwijira ibintu canke nta numwe azogera hana avuga ngo arabikwira. Kabisa. Ahubwo bikwira uko bikwira ni kushaka ibindi. Donc jewe ndafise umwanya w'umuryango, ndafise umwanya w'akazi, kandi ndafise umwanya w'iwanje. Umva ico gatatu mereje, ndafise umwanya w'iwanje, ndafise umwanya w'umuryango, ndafise umwanya w'akazi. Donc bisigura ko nimba je ndiko ndakora, nimba nagiye nka 2 canke 3 Rasko na finisa 6 none bimeze gute sinamubura umwanya. Kabisa. Yeah. N'umwana gutyo onye sinamubura umwanya kandi ibintu byose birigwa. Jewe sitambere nzaye navyo ngene ibyabana bimeze uravyiga kandi uko ugenda uriga ni kuvuga ati bwa bundi bwa munsi nkiri wacu nari je nyene narigaba. Yeah. Ugiye mu rugo ukavyiga ukavuga ati dosunga ameze gutya ari umwanya uraza gutya umwana araje aho rero sinzofasiye gukora. Mugabo je vais pas dire yuko ubandanya muri ya life nyene warurimo oya life iragabanuka. Amasho y'ijoro ndamutaye nkataha kabisa. None usigiyende bebe none taha hama jewe ndabandaza. Byo kwame murabitahura. Nkiri wacu ntiye gushaka kumwira ngo taha iki nibiki kuko navuga ati ngiye kuraba nambwa mfise nta mwana afise. Ariko unye urabitahura ukavuga ati we wadatashe nande sintahe ndaza kumura. Bigenda birahinduka ama commentaire abantu benshi tukunda kwiya ama comment tukavuga ati hagaye Greta none arafise umwanya aho umwana wiwe arafise umwanya ujya batabona kuri rezo socio ujya mwanya uri focus n'umwana kubera ari nivyo namandi ko ndavuga kuri rezo socio dutanga ico abantu bashaka ko dushaka ko bamenya. Uravyumva je nimba ndiko ndapost ibintu nuko nshaka ko abantu babona yuko real naraje ku kazi. Uravyumva naramaze amezi 3 ntanakimeshirako nimba unyenje nuko natanguye gukora nuko nshaka kwereka abantu yuko
nimba wahora ndondera ndagutegurira ka anniversaire nimba wahora ubona ndagutegurira ka mariage nagarutse vyumva hama ujya mwanya bandi ko ndaposta ndi muri mariage ndi muri anniversaire ndi mu biki nivyo nshaka ko we ubona wo mu followers wanje ariko hari yindi life nakwereka vyumva bijya na postere ndashaka ko nayipoze yaciye isomene yose vyumva ngaho iyo life nakwereka umunyamarana na Rasko ko bamutse mwibarabara ntawe ndakwereka umunyamarana n'umwana wanje ntawe ndakwereka aravyumva post ivyo mushaka ko tubona ko mumenya hari ibindi dashaka ko tuda hari ibindi ma vie privée ala 5 ya ntashobora ku Rasko somugore cyoke na waromye namanitse bigana wari kuri mobility twaba tuja ukindi kibazo nawe mumubaze nene bimeze gute mwibarabara tonto uri muri babavyeyi usanga mushaka kubona umwana wanyu mwijoro gusa mutashe cyangwa bimeze gute oya yabikonda yoguma ngaha musi jewe bira arabizi n'imbere yuko turonka umwana vrama jewe first of all ndakunda abana kandi bose n'imbere yuko Imana idutiza kamwe tuba turareze kaba grammaire biwe natwe turabayana n'ababoyi niko batubwiye ngo umwana wa mbere suwi wanyu ngo n'abavyeyi banyu kandi turayibona jewe ndakunda abana kandi free time yanje yose bandaha nawe mugabo mva ngaha ari just ikintu akanama n'abantu ko mba mfise calendrier iri charge kandi ku mwaka gahunda zanje ku umwaka wose kugitango ziba zanditse ku kwezi ku masomene hanyuma nkabanze ni isomene ndakora ibi nzi yuko mfatigwa mfise nka evenement dernièrement nayo mfise competition biale yafashe umwanya muremure kabisa nukuvuga nava ngaha naraprofita comme natangurira ku mugoroba narataha nava ku kazi 15h nkaca ntandiye nga nkafungura nkaruka gato hanyuma nkaca manuka nkakora gushika iyo 22h cyangwa 23h nkaca na kame murumva umuntu aba yarose akanya ko kuruhuka nako kubona umwana kabisa ubu aka kazi twe dukora nta bavuga yuko sina kazi kwanza oya sina kazi kuri twebwe ni hobby kuri twebwe ni nico dushaka savidi je ndiko ndakora evenement iyo ari yo yose sindabishira mu kazi mvuga ko ndiko ndinjoyinga mubaze je nta kindi kintu azi nkunda mu buzima apara gukora iyo niyo enjoyment yanje nzombona ngo napfema ngo nagiye kujya ubuzima wapi na wapi hapana niwe na kazi jako abandi bitakazi no umwanya wanje wo kwinjoyinga wa mbere ushobotse kuko ntagira ico nkora ndumva umenga nosara nkora ngwara giba twugariye amasho naragwaye ndashobora kuremba kuko urumva ni nko kubuza gukina uri umwana usanzwe ukunda gukina urumva biragoye yes mugabo nkuko yabivuze abantu nibo bipanga hanyuma umwanya bakawujera twebwe kugira umwana kuva afise 0 gushika akide 2 mois et demi gutyo 3 mois nta n'umuraba wundi yarahaye twari twebwe abi mugasi nabo bakona muri circulation kandi warambona kuko urumva nyene haragera igihe nkaza nkamyokipa nawe agasimba agakora kamwe akagaruka akamakira nanje nkasimba nkakora kandi canke ku mugoroba ugasanga turi ngaha twese n'umupeti ari ngaha kuko urumva umwana iyo akiri muto ifoko yumva ko ari presence y'abantu rero iyo umutanze kare umenga wowe wavyaye wahejeje watanze uramwikuye hanyuma hari igihe ubimurondera ivyo bintu mugabo ugasanga nawe arakubuze kandi ico akeneye ca mbere ari presence y'iwabo c'est ça j'ai des fois yahora nantuka cyangwa ugasanga reka arankubita twirukanga ndiko ndamuvyura jane nashobora kuryama namubonye reka ndamuvyure gatanda mukishi cyensura ndamuryamike urumva mugabo ku muntu nawe ubusanga yamwirigwanye bumuhaye double job umva biragoranye ariko
quelque part iyo mwagipanze neza umuntu wese abazi umwanya wiwe. Greta jendi baze ko Rasko ari best dad. Yeah. Ni best dad. Yeah. Hariyo post nabonye le 14 février. Ya Rasko. Kuri Chiza Blaise Clovis, tonton. Inasema hai papa. Acha nikoneshe. Hari land. Le fait yuko rero jewe ndakurabira hafi aka post kana. Umuntu yampostinze. N'abarasta mafise umutima wo kugira. N'umuntu post ndagafoto keza sana. Gusa nako mbona ngaha. Nta karimo. Abona karimo. By the way, iyi foto twayifatiye muri centre ville urabizi. Ni barabara kuri rond point. Urabona ajya kuri Novotel. Okay. Kuri rompo ndabona na bus inyuma aha kandi yareze inzomen tugize marriage garasubiye kwambara turaja kwifotoza ko nta mwe twari dufise je mariage yacu vraiment twari yari 100% show nta mwanya w'amafoto kabisa ikintu kijanye na marriage yanyu ndaza kwigaruka ko bivanye nuko ya trend cyaraheze no cyabisema sana hari akantu ushaka kubazamwe ndisi yo certain ko ari abantu bashaka kumenya lakini kuri post le 14 wanzati plusieurs raisons poussent deux personnes à s'engager ensemble. On capiga double point. Tu indiquer la nôtre est de se rendre compte que nous évoluons et que nous franchissons des étapes ensemble. Happy Valentine Day. Ndavuga ati kanje kuraba kuri account yande ya Greta. Ndabiye ko ya postinze. Greta swat. Ndavuga ati meze gute. Ichone akikuji kaka nakitubwire kaka akwambie wallahi akwambie c'est Valentin Island naciye ati kanje kuri kuri account ya Greta je nakubwiye kabose nerekana icyo abantu bashaka ko bamenya siko ko iki ashize ko nocashirako system Valentin urabona iyo system wagize wabibonye kwa Rasko chizi wanje reka ndamajambo nivyo rero naciye mvuga ati kora bishize ko censhira kugira bacaza ngo ngabigize ngo Rasko yabigize kabisa no ndabivuga vuga amajambo nayo wanje ayo majambo nayo wanje ifoto ni iwewe nayitoye amajambo nayo wanje amajambo nayo yes donc bisigura ko konti yiwe ari nzashirako umenye ko nanje nagize mu ruhara nanje ndamushizeko mukabona ry'amajambo nayo umenye ko yashize mu ruhara urumva ni vya bindi noza caption yego none gahewe ngo 14 noza caption do 14 none bizogenda gute tuyimubwizo simple story plus kwa story ya vrai kaka hapa tuko mu industry sivyo tuje tureka kubesha amavyo nona malaikeze anataka na ba followers be anataka na mimi nazitaka tena niko mbele yake tunapinzanya fete kwa followers uga uri hejuru ni nabonye ni jewe kuko zagenze gute no uko byagenze ni chama man no sinese murashobora kuraba sinese umuntu aronka malike menshi ndabwiye abafana umuntu aronka malike menshi je ni wewe kubera ko abantu bafollowing oya bakunda abantu bose turabizi bakunda ndashobora gukompetita n'umuntu w'umudamu why mwiza ni bibiri bitandukanye yesu oya en fait abaruzi ko nagiye kugira info ku muntu tutazo en fait jewe ndamuposta ngo kubera imisi siko ndamuposta kubera imisi kandi akunda malike sana namurekeye agira arigi abutse like amahoro bagize zishira ku ifoto imwe agati turabo uronga malike nari ndi siri ukaza kundusha ndi siri imbere ya televiziyo ariko muze kugenda mu biraga gende turaza kwikurungikira siko yashize ko 20 kana Twitter avant moi ndambwira waheje kastere yakwiye kandi ndayishire ko kastere yaheje bana mubona ikiganiro bose like umuntu azobona akantu shize ko vre ndi kumwe na Greta muzosubire kungwishire gato turi mu rugamba ntasha cyane nkwenga wasumbije tuje kuri account ya ubwo rero ni bwa buzima ni bwa buzima tugira
kubana mwese muri target imwe byo turi muri evenementiel je nubwo abantu bavuga ngo baracambona shaje evenementiel ni nkono ayiba mu gatoya ubunegure bwa evenement usanzwe ku buryo unye usavye aba hôtesse usavye aba serveuse usavye umuntu akutegura ka birthday marriage kira kugira promo ya pose mawe akakanya nyene je byarasabye n'abajama bafita abandi bazoga abajama tubitahura kumwe kubera ko je naravuze ati nta kuntu nabandi umugore mu nzu niko cyo bituma nakubwiye umuntu wese agenda ariga ikora Rasko yorarayo ijoro ryose tugira mariage naramubwira ati je ndafise evenement kandi evenement isaba kurarayo kabisa yaravyakira kubera ko abirimwe ngaje abantu twa turi kumwe baba ari muri bayidatashe 23 ndatashe bikunda muzoma compte rendu mu gatondo ndabasha nimbunya nizataha je nubwo ubwa ngo arabitahura okay fine arabitahura okay it's okay arabitahura kubera ko nawe abikora ariko none yibaza ko muhira naho hako hari abandi ndazojeha ibintu by'umuryango namwatireka rero nje ngende muri rugero rw'amajira amafaranga azana agenda tigita agenzo yajera kwani twokora bimwe twota amasaha hamwe ndataha hama nawe agataha mu nyuma sometimes anarara bandabizi amashuri mu gatondo bandabizi yuko ndakita ruguru za fête d'artifice Gitega Ingozi ndabitahura nkavuga ati ndabitahura ko banabidabibamwo byumva kandi ndaza abantu bashinzi twakorana kera ubu batakibikora ngaho mu bwati wacu je nibikunda rero ndabishima kubera ko jewe kuvana kera namandiko ndavuga ati ntihagira umuntu ambuza passion ntihagira umuntu ambuza rêve yanje byumva kuko ngujije rêve yanje ntuzuze kumbwira après moi ngo nonega madame tugabure facture ndovuga ati je bane nakunda ntabyo nkikora kandi urumva uzontahura ko jewe akazi ko kwicara sakiwawe Rasko turabibayemwo twama tubibona swatse ku bantu tubana canke mu micungarano y'iwacu tukabona famille baragize mariage ubwo usanga umugabo afashe decision yo kubwira umugore wiwe kano kazi gahagarike ubonye ko tubana ngaho turabibayemwo en général byamabishika twama tubibona kubgawe wewe uvyakira gute ubivuze kwiki kubona umugabo abwira ati ibi nibi bihagarike nacubuzi wanje mimi nda investirare nzoja gutigita ndondara kanoti ndaguhe ukivuze kwiki ndi sure ata yuko ni benshi bakurikirana hangout ni benshi badukurikirana bari mu ngo zabo ni benshi bafite rêve yo kumera nkande nka Greta kwa bamubona tigita sana mugabo afise urugo rwiwe nakaya kano babwiye naje ogerige nkamubuza gukora igihe nzo mbona ko nayakwije kabisa dufise amayera nzo dutunga ubuzima bwacu twese turi mu nzu atari umaje gukora akarotrete anticipe aho byihebesha also misi yose cicika weekend kabisa nende mukambona nambaye butura ni sengre town ni kamba mbiri ivyo nivyo mugabo mukiriko muri irondera kaka burya kubuza umuntu gukora naho bitaniye no kumufunga tureke mu buryo bw'amafaranga hariho mu buryo bwo kwirekura hariho mu buryo bwo kwisanzura hariho mu buryo bwo erega iyo kurakora ni sport birakora kuri esprit birakora ku mubiri physique cyane gose biranaguhereza ingenujera umwanya wawe kwisubiza akazi hanyuma d'autant plus que umuntu abazi ingena bijera kandi ukabona ko akazi akora nta nabirimo vraiment je simbore impamvu umuza gukora mu mugabo hariho abantu bavuga ati damonje mutwaye akora massage kandi mixte umba reka nkoboke kabiri mvume ndamurondera akaduka k'ibikwembe icara dandaza ibikwembe ni bwa bwoba canke urukundo ubufitiye umuntu ubwate uramumvira imbabazi uramumvira impuhwe ugasanga bigiye muri iyo way
mugabo nyene tutibagiye ko ari n'ababigirira inzigo n'umugore w'umuhira amuzosohoka portail uko yabishatse amuzoja kuramutsa inshuti ari uko yabishatse mugabo kuri jewe vraiment nk'umurasta tubaye muri freedom umuntu wese arimenya ubarongoye umuntu akuze nawe ukuze abari cyo agomba gukora nta mpamvu yo kumuza kugenda Greta buri na kintu ufise cyo kongera especially kuba bakobwa en fait ndarinzi ko nzaba ndarivuga Louis Mars yavuga ngo umunsi mukuru w'abakenyezi umunsi mukuru wahariwe agateka kavuga kubera umunsi mu w'abakenyezi urahari ya journée pour les filles femmes gao Louis Mars n'agateka kumwenyezi est-ce que ukeneye agateka kiki en fait ni bya bindi uvuga yuko il faut ko wumva ko na wewe uri independante kabisa bavyumva nimba wowe wamurindiriye abantu baguha byumva ego c'est vrai nkuko yabivuze hazogera ahantu tuvuga ati ubu rero twarayakwica madame nawe ndabona yakwiza ntutigite ntutigite nimvirize ubu rero urumva turakora isomeye n'isomeye dusiba aho uzobona yuko ufise ibintu nubwo bokugara amabarabara bokugara imipaka uzobona ko bayeho cina mande ko ndavuga ikintu kimwe abakobwa ndavuga ati est-ce que cina mande ko ndavuga abakobwa canke abadamu urashaka kureka gukora mugabo muri wewe urashaka kuronka uradika kabose ko ushaka kuronka ibintu byose wifuza kabisa urashaka kuronka ikintu cyose wifuza do A à Z mugabo ya plaisir wawe ufise utaragira mariage utayufise ni kuvuga kura mama wawe kura papa hari abantu badasaba kuramutsa inshuti kabisa uravyumva kura mama wawe kura papa wawe canke babagenzi mwasangira uravyumva ntibanaze no kukuramutsa mu rugo kubera ko umugabo wakubwira ati nigikubuze sindakwaraza sindakwambika niwoga waba nacu babuze ntibiga kure ko français rayibona nigikubuze mugabo muri wowe ukabubuze le plaisir le bonheur avyumva nje tumana bandi ko ndavuga la joie de vivre kubera ko muri ico gihe mwagize mariage n'umuntu uvuga ati naramweretse yuko je dépend de lui yo onye twagize mariage ndamwereka yuko ni petit joueur akikosa ntaleta hapana akikosa ntaleta jamais mugabona atigite musha avyo twese mariage muri genre cha kumwereka yuko nanje ndakora avyumva yama besoin ntopfa ndakubwiye wewe jewe fise ntopfa ndakubwiye kubera iki none wowe wa muri kurarindira yuko umugabo wadoza kugururira impuzu nico kibazo nayizane nka kado mugana nayizane nka devoir chérie ndakeneye amafaranga yo kugira umushatsi oya nabigire nka kado ntabwiye nka devoir ya nibyo nabande ko ndabivuga nabigire nka kado ntabwiye nka devoir ntuzobone ngo ujya muntu yambara nabi kandi umugabo mufashe nabi wayo nindira gusa neza ko umugabo nabigire nka kado pana nka devoir uvuga ati je wumva nari ibintu bibishe ya nimba wari ibintu bibishe ku meza inzu yakorera muzana ibintu byoshe kabisa ya rero namande ko ndavuga bon yego nitu bivuge nabi hari abantu abafamo foye tubavuge nabi vraiment akahenga ati karangoze mu mutima kabisa iyi ni resultat yo kurongora umufighter kandi babivana kungene umuntu mwamenyanye hari abantu biyorobeka hari abantu biyorobeka bako none Oyoberobeka ko ndugunya musaga jewe nka Rasko nkabona kategura amasho avuga ati cyageze ndamwereke yuko ndumuna akunda ikirori adakora yari kuntwara hama nkamubwira ati ashaka kuba organize evenement ndoza kuryoherwa mukabazo nta rimwe nza muri event yewe nje kuryoherwa why uje ukora yego ndamubwira ati jewe event yawe nje kwicara ndaryama naza muchapa ndaryama nkavuga ati iyo event yawe biragusha je kampa yakazi ndaryama yoriha avyo kandi ndarariha sometimes yego ndarariha kubera ko ambwira ati ntiwakoze avyo nari kwiyorobeka nkamwereka ko ntari umuntu akora mugabo bien sûr jewe nagiye kumwereka yuko event yawe ntiwawe iwanje ni iwanje ya rero urumva sinagushaka kwiyorobeka naje ngiye kumufasha randi
atafashije ndamurihisha uramurisha yes reka twinjiye ku kintu kijanye n'ama event rero je maze imisi numva imidogo y'abartiste mutumira mu ma event yanyu bamwe bakavuga ati Rasko ba Greta banaka nanaka organize amashow barafise ama contact y'abartiste bigwabo abartiste bigwabo bavuga ati Greta media show nje zo amagazenda hamagaza naka uyu nawe ubona gute tumwika ushike tugiye guca bakidoga bakavuga yuko murafise abantu muraba kugira mutumire muri show yanyu nk'umu artiste sivyo hariyo nabandi munaba mbere ko Rasko akora ico kintu kiza kuba kirimo le mokle je na mokle mfise reka ndagereka nka jewe event canke mariage siko hariyo umuntu ukabwose akwandikira canke muvugana ukabona ko kuba mu kazi kawe siko akavuga ati jewe ndumuntu ushaka gushika aho ngeze yaba mu underground yaba mu yashitse ashaka je ndafise abantu bashitse aho bashaka bavuga ati je ndongidiri ntadira nk'idiri okay mbwa akaba kikwandikira akaba ari kembo for you urabibona ukabona ati uyu muntu kameme turavugana jewe nta muntu numwe nta mustar bose boba ivyabona nta mustar nga mu Burundi tuvukana canke dufanikiye kabisa bose n'abantu twahuriye muri industry bavyumva jewe ndavuga ati kameme uyu muntu araje cashaka bavyumva ni wa muntu ushize ko ndamuhaye affiche muri inbox araza kuyiposta nagara urayibona ntagara je ndagoye affiche ya event yanje nubwo utari kuri kurayishirako nubwo iyo ndirimbo tarimwo uri kurayishirako uri kuragira bayita gute challenge siko ivyo wonye jewe vraiment ndavyuba je do ma part ndavuga tujya mu ncishije bugufi hakaba hari n'abandi bantu bavuga ati jewe narageze aho ushaka mariage batampaye 2 millions sinza urabona je warangaye ko rimwe umukaraba kandi namwe ndavuga ikintu ngaha mu Burundi dukwiye kwiga yuko umuntu wese n'umu artiste kabose mu artiste kuko nimba tuko akagira emission muri hangout nukazi ko aza kuronka abakiriya benshi akavuga ati wowe urabona wamugishije emission akaba azi ko kabose no wagira mariage kabose yumvira wagirishije emission umuntu kazogira mariage ukamurondera akagura ntamanya afise ko usanga aradyamye mu gitanda kuri marriage yawe waramugishije emission yaronse aba followers je wico vraiment tugira gucyane utamfashije nituzinane kandi utafashije n'umugenzi wanje cyangwa undi muntu tuzinane rero urumva ndabizi no mu masho y'uyu uwo nawe ni kwameze avuga ati jewe warangaye kijyambere nkiri muri hasi ndagwasami no muri emino sinzo kurondera ndibaza yuko je ndagutaye straight kuko naje ari ibiganiro marangwa n'umu artiste ndamuhaye link ndamuhaye affiche fasha kuri repost na posting ukibaza rero n'umuntu twakoranye cyangwa bimeze gute ukiri free muri hangout hazogera ahantu mu myaka iza mu kugira emission yawe uvuga ati man jewe ndaguhemba gushika inzu yawe 5 mois kugira umpese muri emission uzopfa wimvira umuntu yakwimye emission ukiri muri ukiri hasi uzopfa umuyumvira kubera ko ntasho mwapfana ukiri no hasi rero urumva abagara mu Burundi narabonye muri industry birazunguruka utanitafuta hagati niko na emission niko na event wowe na song nanje wiyo song ya nizo sohoka Rasko kivuze kuri kino kintu je numva na bivantaro nabyo ko c'est les mots-clés nako les mots-clés zo muri industry je ndabona mu macingana sana ivyo Greta avuga sanga kenshi nawe igiye batameze ukusinaye kubona mutwa aya kabisa ubona nta no ari kuntahura so kabose ivyo bintu reka ndabisubire mu ko ndamaze kuyivuga sibyo twebwe dukora event twebwe turi nk'abaganga umuntu ari suppose kuma paracetamol kugira akire umutwe numuhereza umuti wo kuribwa ça veut dire j'ai mfise événement mfise n'abantu bagomba kuyatendinga kuko événement sindayikorera événement ndayikorera abandi ni we create only happiness for others apana kuri twebwe so nsigura ingene kubera ubimbwiye kubera wumvise wojamo utanaravye na public ndiko ndatargetinga
ugiruzemo hanyuma ninakubwira ni kaka sorry hii time vraiment mimi naona wewe mwenyewe unaona situya hanyuma bikakubabaza kweli is it my problem sinavyibaza kuko tahura yuko uri mu artiste mugano fitinga hose ufitinga hose imagine woje kunsaba ngo uririmbe muri competition ya BR urimba mu in which way sivyo turi mu bintu ugiye gusanga ni competition traditionnelle ngo basane ngo matujyame ngo ba DJ kweri ngo imisi ngo matujyame kumene ko bariko bagira ivy'imico nakaranga n'ingoma n'intambo z'ikirundi kame ni harakenewe une certaine maturité hanyuma bagatahura ko n'ibitwe dukora n'akazi kandi ntidukora ku masantima dukorana n'uwakoze kuko ntushobora kumbwira ngo urumva ngo kuko benshi uzubaze abartiste bose turaziranye bose abuze nka mu Burundi mu mice yose turaziranye bose mvise amanimero yabo ariko nkuko yavuze nawe tuvukana ni simbone gituma no mubane hageze akazi ni kazi ivo kuba ufitinga nico kintu ndiko ndakora hanyuma ndakubwiye ni ibintu bipanze gutya hamugatahura ko se tunomiyaga bro tunomiyaga uyu imbere ko tugira mariage harantu nigeze gukubita ikashi hafi half nari narabitse mariage ndayikubita mwiraheramo urumva amambwa ati we nugo rushatsi gwawe iyo micezo rero abana iyo micezo oya urumva twe dukora ama sacrifice tukiyumvira urazi kwiyumvira concept ukiyumvira ukuzo ikora ukiyumvira iyo uzoce public y'u Burundi urayizi hari igihe nyene itamenyeko unakutana nako Eva inakupiga mgongo ama mvua inanyesha piga hara canke ibintu ugasanga vyahaye ukuntu vyagiye iyindi side udashobora gutahura nawe first of all ni batahure yuko kujya ba fighting abasohora barondera amahera kugira ibiki n'ibiki niko du fighting dukora amasho mu masho je nkora ayoba ajamo na sponsor na nke sinzi ko nshikira na 10% mva no bigwana ko izindi zose ni mufuko wa company so ivyo rero uri kubibwira umuntu ngo ango mini pays ukamenga muri ko muradiskita kubigurishwa hari ubundi ari ready kandi ubona ko level ari zimwe ntutakaza umwanya kuko jewe mbanzi cyo ngomba serve le public nayo ndaza aho ushobora kuyiduza ntasho uvuga abantu ngo kubera ngo abantu ngo batuzimbanye ngo natwe tugiye kubadubwiriza ko hariho mumaze kwibona tarife za mari presque za zindi 5000 kubera hari ahantu udugije abarundi batagukurikira ivyo rero ifoka ba artiste babitahura kwanza kujya tubarondera canke bakaturondera babanze batwumvira impuhwe kuko natwebwe turababa bona ni wana na gari imyaka mingapi iyo modoka yiwanje imbona imyaka ingapi long time kabisa ayindure ningekuwa na lari si ningekuwa nimesha shanje kama vingine kabisa hari abantu mina yoba ko ba artiste kuva nunzi yo modoka bayishafika ku gari ya ine ata tuko aba artiste bumve ko twese turaba artiste twese turakenera ni haba twebwe twese turaba artiste ugomvye kunkorera ko ugira unshire down umwanya ndawukwi hanyuma nkazopfuba nemera umuhari nk'umunyamusaga yuzuye nk'umuntu sore mugabo urumva nyene utantahuye tugerageza ndabigusigurira mugabo utavyumvise naho shauri yako
chama cha president umuntu aca trust izindi kabisa ubundi ndibaza ko muri couple iri abantu benshi twama tubona dukurikirana sometimes hariho abantu bamwe bavuga ati bashaka Rasko na Greta bari top ntidusomye umukuru w'igihugu nawe mugabo tuze muri industry nabo nyene barimwo mugabo tukashaka kumenya ikintu est-ce que abantu bahuye gute turi mu kwezi kwa février kwezi k'urukundo kwezi kwa malavidave mu giswahili ko bavyita Greta mwahuye gute na Rasko hama zaciye bija ku indi step gute sha ivyo bintu biragoye kuvuga hari ivyo dukunda kuvuga ko ubona tudakunda no kwerekana umwana wacu ari ibintu twahuriye muri event jewe nari muri evenement hama bavuga ati dushaka Rasko iyo tumufotore ngo ni umu influence okay wari umwumva cyangwa wari banzurindire kabos yarangaye ko zakwe romuzi yewe ndabaza Rasko ninde your story is so interesting Rasko ninde no rumudi for sure baramunyeka kuri Facebook yanjye mudamubona okay na trade zake vuye zigera ngati muri mugasa batagera ngati à l'époque vraiment numengo Vayo Vayo n'umunwaro mogi bivuga hewe ngo yabaje babancaye ko muri event baravuga ngo dutegeza kumusanga ngo hari host turamusanga ngo fotore ngo office affiche to duhara ivyo bintu ngo abibide we be there takafari njana mu foto okay Chanda mubaza warunze okay so ngo jewe ni warunze kuri Facebook abitwa kuno mani no how come utanze wadondire ndamuze exactement yari kumwe nawe uri cyo genda kibutse design big up nakomwe nawe design ndamubwira uri free rero urumva aka kamuto akaniyo amacha sangana muri domaine nkunda kuko jewe namye kuba nkiri umwana event disu katu event spectacle boom nama event yakana kama event tukera twabita spectacle boom murashobora gushiramo amafoto muri video amafoto bise mbano bapartage uko karaba ingene twari dufise ba Mary G Bright ba Beyonce ninde crashinze imbere yo ninde crashing ni hamwe bagomba kuvuga ibambe ibiso yawe hangout yawe yari separate yari turi muri février ni février rega ndamubwira davre twebwe nta muntu umwe crashinze kundi twarapinzanya ubwo twaragaranye ko bikwiriye bikwiriye iyo ndakubwiye bikwiriye n'ibyaye ndumubwira usiga kubwira umuntu beturi he ushakira gozo mwarabaye waburi ambwira buri dusangire mu wapi nanje nkamureka bugaca kabi blaze ko wapi ambwira skwambi ivo mugabo chatu ari wiwawe yakugenewe kwa oya life shaka twaremye friendship na friend mugabo murache muri friend zone gato twaremye friend oya friendship niyo tugifise no twaremye friendship nubwo ko yari komeye gusumba ibindi byose indi byose umugande muri evenement hama ukumva wagukiye kumubwira ati eba yaactive ku matike muto bagera banyibi akiactiva easy nanje akambwira ingo nshaka ibi saka ka evenement nderere bimpamagaraba nkabikora easy bikaza mu gufashanya numva connection yari isanzwe hari kandi muri mariage mutwaye ubugenzi mwatanguranye biroroshe kujeha kubera ko hari gihe benshi batwara kakantu k'ubugabo n'ubugore jewe umugabo ntegereza kugira ibi jewe umugore ntegereza kugira ibi ariko mutwaye bwa bugenzi usanga uri kuramu respecta uko wamumenye arakenewe rigere reka guhenda abantu rigere nk'umugabo umeze ndabwiza ukuri rigere nk'umugabo irakenewe mu rugo nguyu ndamugane umviriza abantu ngo baraziko takora byemera utahe baraziko tari wowe byo ndamugane uri he urajiwe ntire ku kibabi mutwara kakantu ko kuvuga
nimba namumenya ko ndasho nimba namumenya ko nda event ko organize ama event reka mbandanye ndamwubaha muri iki kintu kabisa kubera wowe ugiye nk'umugore wa mugabo we wagiye udasanze rasiyo wagiye utabiravye wagiye utagize ibi watwaye kakantu kubu kakandi batubwira abavyeyi ngo umugabo no kugira ibi umugore no kugira yategeze nimba si muri ways ziko ndabivugamo nimba umugabo yibagiye kugira iki kintu ko kiwoto gikora nimba wa mugore we wibagiye kugira ikintu ko umugabo atogikora wera rigere byose nubujama tu friendship ya cyahari ndibaza ko musaga story kameze neza cyane usimbiye mu Rwanda gato urabona Kigali Arena amaze gucaba amashow menshi turamaze kubona abastar bakomakomeye baca muri iyo salle ibintu bimeze fresh sana Rasko tugenze Kigali gute kwanza ko twari Bujumbura inge turagarutse kiya kintu ku bwawe urabona yuko mu Burundi yakwiriye kuba hariyo nka salle imwe ya spectacle yodira camwo ibintu byose bitandukanye cyane tubandanye muri binyene ku ma plage kwimibarabara stade nananana na papi mushwana ngomba no kuri man arena turakeneye irakenewe apana arena big arena sio dukeneye dena ka papi mushwana mambo no nukuri sinda kubesha kandi abwize ukuri à l'époque yaba mama bagitamba bakiririmba hariho ijya kuri Odeon Palace hariho iye Paredeza sivyo hariho iy'abayisilamu yitwa gute kuri mukazi mukazi nizo zitatu nini iyindi yari kuri campus hariya kwikoreje iyindi yari hegaye nizo kame murabona muri ville mufise ibibanza bine ariko kazi kavyo nukuri byari ibintu bitego byari ibintu je ndayibuka kuko nari umupeti sana ariko ndavyibuka n'ubu uye nibaza ko nicyatumye nkunda amasho cyari ico ko nararaba cyane côté design ingene stage imeze CLM kera hari ibintu byari bicafye ko hari hacafye ko Bujumbura inyuma byari ibintu bro sinigeno ikubwira amukora kukimbera none ni gipapuro ni photo cyangwa baracafya mugabo c'était des places abantu berekeraniramo ibintu culturel baririmbiramo ama concert ibintu nk'ivyo but now Odeon n'urushengero Paredeza nakaguriro ni market boya twawe n'abakenya n'abaegyptien hadandarizwa mu isandare mugabo yari Paredeza tuje Markazi ubu yabaye y'abamizima nyene tuje kwikoreje sinzi amphithéâtre y'abikini ikora je sais pas urumva tout ça ni ibintu byabaye before but now bitagikora ariko la culture la musique tout ça tous ces trucs là ziracahari ziracari hari abakibikora hari abagira ibiki so ubona iyo umuntu akoreye mu ibarabara iyo umuntu akoreye kuri beach iyo umuntu akoreye muri jardin akoreye hehe zijya ni creativité zaje according ku kubura ibibanza voilà you understand kuko nta numwe yogiye gukora muri perhaps sivyo nkore giteramo maybe imvurira kwa maybe ntigwe turaza gusenga ntigwe canke urumva ni mwibarabara security yonyine iragoye kujera hanyuma ni ibintu utegerezwa kumonta kugira bigira isura isa niyo muri salle ibintu bisanzwe bihari tu vois c'est pas la même chose c'est pas le même résultat uronka so kuri twebwe si nkunda kugeranya arena kuko gituma nabwiye uko
c'est parce que hari ibindi bihugu bifise nini gusumba za Senegal za Côte d'Ivoire baba bafise amphithéâtre manini tellement usanga harimo ama salle de spectacle nk'atatu 6000 places assises umva it's big so ico kintu kiri mu bintu maze igihe nsengera kandi atari gito ariko nibaze yuko one day kizopasa tu one day natazoba ari twebwe abazozi inyuma y'iwacu andika tuzogera gukora akarenge natwe twagerageje ukihasi kuko c'est impossible ntidushobora kuma tubaye muri ubu buzima vraiment for sure creativité zitakujaisha vraiment ari byinshi udashobora gukora muri barabara ari amajeu menshi yo kuri stage udashobora gukora mu gihe abantu hatugaye kabisa twarazi iyo dukeneye nka Zenith naona resa Zenith canke Madison Square bizokunda ko ndi stress ata yuko Greta hamwe na Rasko mu bisengeye n'abandi bantu organize amashow new dream yabo batusikiye vraiment natwe ntitugiyeho kubazana mu vyondo kubakora show mu mvura ugasanga ibintu binatangwa bitevye canke bitevye kure tutabigize turakena ka Madison Square ngaha kugaye harimo ibintu byinshi mushobora kuba muraraba utundi turi imbere yuko mwinjira muri show ukuri mudufasha amasengesho namwe abantu amen reka turangize ikiyago cacu tugiye muri parti ya kabiri iyo parti nayo ndakeneye umwe wese ndaza kubaza ibibazo mugabo ndakeneye umwe wese azabwira reaction akiriza vuga ati jewe canke uyumwe canke uko turagoye mu bana asha you ready guys ahinze uko nabicizemo no kwishyura sinakiriza kwishyura baravuga nkaje ndabasa sinakunda ibintu byo gukonfrontana n'abantu bereka ko hari vraiment navyo ni Présent monsieur ibintu nk'ivyo moya yo baramvugira buri munsi yes reka dutangure ikibazo ca mbere ninde yabwiye uwundi ko ashaka mariage ninde yabwiye uwundi ko ashaka mariage ko ashaka kugira mariage oya mariage is too big bazuti ninde byankiye kwabaho atagira uwundi ruhande okay ninde byankiye kwabaho atagira uwundi ruhande ni jewe nari ndambe kwibana wowe unajua zile struggle problem ukuna shimo ghetto cyane nararugira ngo mbana nande uyawe nari ndamusiwari ntiwari kuza nawe yaba yarahari nubwo yari jewe ikibazo cya kabiri ninde yarashaka abana cyane hagati y'abantu babiri urashaka ye nuko nasikia nataka bebe hapana kamwa 16 ikibazo cya gatatu nindafuha cyane hagati y'abantu babiri oh mama ni pasi abandanya gaboza natoka wapi ikibazo cya kane top 5 so turaza kubandanya cyane tugarukire kuri 5 ikibazo cya kane ndashaka kumenya ninde kenshi akunda gutangura kwandikira uwundi habaye muri message nyene inbox ninde bishika ugasanga atandikira uwundi so ati ndagukumbuye so ndagize iki oya kwandika c'est moi guhamagara kuri telefone ku telefone kwandika ni wewe waje bashaka ibintu byihuta TikTok unyishure message urabona umuntu nkaba akushaciye inde wanabivuyemo igatuba twakaye ubundi ntabwo tumenyera kuri tubana ubundi bwo uyandika urarindira kabisa ikibazo cya gatanu turashaka kumenya abafans biwanyu cyangwa abantu bakurikira ama event yiwanyu ninde biramaze gushika hagati yiwanyu mwe babiri mugashwanira muri event soit Rasko yateguye cyangwa Greta yateguye kera ntatahura ingena meze jewe vraiment
yeah mugashwanira muri events oya hagiye nakanda gutera inkuru yeah abagore turi flexible sana gusoma abagabo kubera ko jewe ngiye kumubwira ati ikintu akigize nabi ntabashaka kumva ko ari ibintu yagize nabi yeah ati byose biri bon kuza kumva ibintu yagize nabi hama kandi urumva jeje mba nakiromance n'abandi bakiromance bakaca baza kunsuka ati wowe araza kukwemera gusumba tweka aca bantuma hama ngiye kumubwira ugasanga abifashe fo kubera bazi ko ibintu bimeze neza byose mugabo nagiye gutahura mu nyuma yuko is not the way ndabimubwiramo ya vrai ure naratabuye we ngenda kwimubwiramo mu biroroshe ubunye ndashobora kugenda ndazi ingene no kivuga gusoma uko nakivuga kera gusoma uko akivuga before mugabo rero safuko nawe za kukimbwira uko nyene ajya no hishite wapi abivuga ari hejuru mugabo avuga yuri yahindukije buri cyatara ariko rirabino ngo byari kurabira aza kubimbwira yamaze tayari amaze gukora ibikorwa mugabo je ndisire ko ndabigize gutyo c'est la mort yo bari beef rero mwa flexible sana kabisa tugiye mu gice cya gatatu cyo naco ni kapo quiz ari ni last one Rasko ni anyu thank you aguma kuza last one arekara duhende kubiya kabiri ni last one too kabisa inayo last one pro max inayo ni kapo quiz ikapo quiz uko rimeze ndaza kumuha ibibazo nkabuja Greta akubazi hama usipige swata Greta telefone nyine nadbibonde ndamaze byose kwereka bitweretse turigura kanza n'umunsi wabagenza ariko ibibazo by'abakunda oya ntabintu oya ari binazi couleur nkunda nta bintu nje nishura nk'ivyo by'abakunda couleur nkunda kinyibutsa kandi sur 5 couleur nkunda bleu nivyo date de naissance Android date de naissance Benija le 4 quoi octobre okay nivuga n'umwaka nkunda kugiki nkunda kugiki umwaka nukenewe ikadavuge nkunda kugiki ibintu ukunda kurya ash ibyo nanka byose nibyo akunda kurya zakwe like example akunda ubushaza je ntabwo njya akunda amasalade menshi je nayo nkunda akunda imboga je nayo nkunda presque byose usanga harimo ibyo usanga akunda muganyira ugasanga nanje ndabijya kuri muga ikintu akunda indya zose zitetse neza kandi zizimvye my dear zizimvye za mwenshera apendaki nkunda kuguhamagara izina rya ndijeho asha iyo dukundana ni bu iyo twashwanye ni Rasko kuko nitubesha abantu natwe turashwana ko turabana yeah indirimbo zigaye nkunda kuririmba wowe vugira ririmba oya ntaco muri douche we ubona basi ogwen jemara numva benga uvuza zose iziki west zaze bita gute zaba ya Levis zaba abona twa turirimbo Bido na yonzi Christopher ni bido akunda ni bido waraye afise 2 sur 5 abitoya ariko nananiwe nakurewa kubera amakuru nayo narayindago nkunda kurya ikintu cyo yatoye nakivuze izo oye nkunda kwamagana rya ikintu cyo yatoye urakoze 3 sur 5 3 sur 5 urakoze kubivuga norizo ndagara n'isomo kaka sivyo hayi abijya ntara reka ndabashimire cyane famille cyo gutama ibibazo na warafisi wose shamubaza okay bro weka ndaguhe top 5 kumubaza mugabo si wowe uyu mumba kushaka kumubaza yani hako biprepare ata yani nakubwi pro max inatushinda bei nabyo ncando nanakano wifuza basi ku mwabazi nene na mojiji okay yeah kare nivyo brother
oya sinda gutora telefone Okay, bireke basi. couleur yanje De bleu? oya Vert. vert jaune rouge my dear Ibyo simwe ibyo ni byo barasa. This is Ibyo ni my byo barasa color. bakunda bleu ke. iyo ngiye kwescroc moi Okay, fine. Abo. Ni bleu naito. but these are my Ibyo ni n'amaraso yawe. Yeah. hanyuma d'adolescence yanje iyo nta ceka tuyisime icyo nkunda kurya gakaka Ibiharage. Ibiharage. Akunda ibiharage. Dotetse ibiharage nata. ni iki kindi Ubuye. ni iki kindi Ni quand même of the igiki. okay kuri bitatu batemo bibiri okay aha nkunda ndaguhamagara gute jemu Be? Ni be? Gusa? Nawe wayashawe ni be. Kwa Greta kirareme. hanyuma indirimbo isigaye nkunda iyi nashobora gu my dear Man. Arariha. Yafise event y'abakizwa ararabakizwa. Yara event y'abagana. Imana y'event. Abozi niyagukenera sinzokira imisozi zawe niyakenera naka sinzokira imisozi niyakenera sinzokira indirimbo arativuza oya gusa jewe ahubwo mfise ikintu kimwe indirimbo irashobora iyo ndayikunze ndashobora kuyiplayinga inshuro igihumbi ku munsi ça veut dire mu nzu mu cyumba muri salon hose hari amaradiyo nsohotse mu modoka ari radiyo araharura byumva mvuyeyo ni mayikutera ariko mara rimwe niyo ndirimbo wamenye biciye kuri Rasko y'umurundi specially wamenye uvuga ati iyi nayo ni yandi ayo murundi sinibaza ntabwo nje wamenye indirimbo oya hariyo maze iyo namenye kuri we amen okay bani nyinshi sivuge away oya hari nizo je ntabashaka kumva by the way umaze ko umuntu aplaying indirimbo ari muri douche amuyumva atase ninde nikate mai nikate mai none kama asa takata iki music ibimaze kugira gaha bibitu umaroverobe wa desa indirimbo twa mwana 18 aho ni kubera atarabahana atari yumvira nko kuzana daju niyo yumvira kuzana daju azomara indwi yose ari n'imite daju yale visa azomara indwi yose ari babivanye cyaraye ari mu rugendo ari karasi ufana December kabisa reka ndabashimire abasanze tuko turaba emission reka ndabashimire famille kuri Ciza Clovis Blaise mwatwakiriye neza ilikuwa ni vibe ikiyago cyacu cyagenze fresh hariyo byinshi bijanye n'ibintu mukora twe twifuza kumenya hariyo izindi history twe dushaka kumenya mugabo ndibaze ko nka next time tubarondeye kandi itakuwa ni vibe full of vibes Rasko urafise ikintu ushaka gusharinga nawe nakora gukurikirana urafise ikintu kiri ku mutima soit wifuza gupartager nk'umurastafari nk'umurasta nka mufise akantu kari ku mutima mwifuza gusharinga n'abandi the floor is yours influencer afisa ababone benshi kurusha Greta asante sana ko ubuza ukane wana taragusora ahubwo mvema wagira ubu no gusa just kugutera intege sansa cause uri mu bajene bake maze kubona batanguye carrière mbona hanyuma nayikurikirana tumaze gukorana uri muri silent turasuye gukorana uri muri jimbere kabisa it's good thing and it's interesting sansa ku bandi bajene ça montre que umuntu wese nta limite umuntu arashaka kugera abishize mu mutima abishize mu bwenge biraryoshe ngene bitanga ku kazi niki ndatahura how
iyo wandikiye umuntu uriko uramubwira ivya emission usanga même na 2h du matin wamwibukije tout kabisa. Ça montre que tu tiens à cœur ce que tu fais et yaba twese twakoze gutyo vraiment j'avais vise binyibutsa nanje office événement combien je tiens vraiment à cœur ko igenda neza igenda uko umuntu aba yagiteguye so kuri jewe vraiment uranyubaka ndakwigiraho byinshi mama tonton no gusezera niwe wazanye ibintu byo gusezera aho vuye it was my first time ndabibonye for sure abandi barava kuri warabibonye ajya mose nayingwemu rimwe ijisho rimwe hanyuma vraiment abandi nabo merci beaucoup karibu niyo twasubira gukora ibiteramo Imana ibishatse kabisa muze turacariko turasaba ko tureka tugakora njo tunaumia kabisa sio siri kabisa ngana kuna kwa juice ndakongea njo hakuna event kabisa au naho inywa inonoze turagwaga kwiye ukayiko gato Greta rafisi kintu ushaka gusharinga nk'abantu bagukurikirana cyane canke abantu bakunda kubona ama step yawe ukunda gumatera imbere byatari the time is yours gira icyo babwiye. Ndashaka kubabwira gushigikira asante sana uri umuntu wa mbere duhaye imisatsi y'abiri muri pechias basi muri banana kichias muri pechias umuntu wa mbere duhaye imisatsi y'abiri umenye ko atari nzosubira oya kabisa ufite ni jewe mba abantu bakirana nashaka kubwira ni novuga yuko si jewe nshaka kwibwira agatwe kanje kubwira agatwe k'abantu benshi bari ama public figure ni muze murajuje abantu muravye ivyo baposta canke muravye uko babaye kabisa ya deep inside niho mumenya uko bameze bega deep inside ho baje gukora iki kwanza first of all yani bana jeyo kuko urashobora kujuja akazi umuntu akora ego wicara mu biro uratonda docteur ugataha midi ukaryama ugasukisiga ugasura akazi katuzuye ugatadiseta ariko ijya diseta utaha vendredi natume hangout kabisa urisire ko hangout itakira abantu bahava biyumvira kusohoka grave yumva teka akazi dukora bagasuzugura na gato kubera ko exactement tutanga umunezero nkuko yabivuze kabisa baratugaya akazi kacu kari bizarre gakora abamwakira nkuko bavuga mu DJ umuntu agira iki mugabo je namandiko ndashaka kuvuga abantu bo mwindasi niba namandiko ndavuga barasuzugura utuzi twacu cyo kimwe nkuko ari twe twugariwe gusumba abandi mugabo bamenye yuko ku kazi kene publicity urandira wa muntu azi kuvuga ico giza no DJ mu rubanza rwa mariage canke reve de day ubasaba micro canke kuri antelema urasaba kabaf cyane gose donc nakazi nakame gasuzugurutse donc ubuzi dukora nk'umugore yubatse ntibavuge ngo nakabakobwa cyangwa ngo nakabahungu babi wabo oya kuko ndyamye hari abantu bavuga ati Greta ukaryama niko tukoze ntegura mariage gisindiye bavyo bakora abantu batuma bariko barashaka uko bigenda ntibakabusuzugure rero kuko nakatubesheje iyo katambeshaho sinabantu ndagakora cyane gose message nkuyemwo canke ukora dukurikirana nibaza ko wakuyemwo ntugasuzugure umuntu canke winjire deep inside mu buzima bw'ubundi kubibona mu social media birabisha amaso nimbo likinga canke nimbo gireke iyo ni life yake hama wibandanyirize n'ubuzima bwawe umunsi narosiba kujya kuba ndi mu nzu y'ikirasta ndi muri esprit y'ikirasta narindi kumwe na Rasko amazina yiwe yuko yitwa kuri Ciza Blaise Clovis amaze 22 years afise ubusage amadread you know hama na madame we Greta aho batubwiye yuko bafise kibondo nabyo ko gifise 3 mois cyitwa kuri Ciza Raskaiskala merci sana kuri wadukurikiranye ndakubwira yuko ni hangout yabisohoka chaque vendredi 16h t-shirt za hangout is available udishaka DM ka boss for real kuri Instagram tugira kujya kamera tugira gutya reka ndakwereke Rasko tunafanya hivi waona hivi mabasha turagiye tugira pop
hangouts. Okay. Tugiye. 1 2 3 Pop hangouts. Tunapigana kule na kule. Okay. Nitwibanire show. Tugiye 1 2 3 pop hangouts.